Die riomh bíonn seo ag léamh na nuacht Meiriceá an 10 meitheamh 2016. Well is cosúil go bhfuil próséas na réamhthóchán ag tarraingt chun deireadh bártaí na naonlathach tar éis cruinniú le Bernie Sanders tá Barack Obama tar éis éan tú le Hillary Clinton nó dul le Hillary Clinton agus mula figiúla chomach ar a son. Deir an túchtarán Obama go mbeidh ról lárnach ag Sanders ag múnlú chláraibhre an pháirtí Ghaelmhithe má chuideann sé a lucht tacaíochta tíbhthír de Hillary Clinton. Agus deir sé gur cheart ó fuinneamh na módíní seo go léir shruthú tíbhthír de Hillary Clinton. Tá feachtas réamhthóchánaíochta seo tar éis lucht tacaíocht a Bernie Sanders ágáil searbheithe agus lághvisniúil b'éidir fiú meallta agus dímúch agus ní léir go bhfuil tacaíochtaí Bernie Sanders sásta suirt sús go fóill. Tá ní bhreathann siad gur bí Hillary Clinton an tíorthóir ceart. Bíonn statisticiúr mé topacail eile sin tá sagam go bhfuil mar tá sé úsáide agam. Staidirh sé sílim go bhainfí mé le statistic. Tá go mé leiscil tá mé brean ar má chóirsaí. Bhí cóisir mhór acu baní agus a faití sorm go mbeidh cóisir mhór acu barís neamh de réir dealramh. Tá bíonn statisticiúr ag scrúdú na nimhreachaí toghchánaíochta sa New York Times amháin go chéile. Agus séard is túidem leis an statisticúr seo ná gur cuill seans é Donald Trump. Mar gheall chomh agus atá na vótóirí féidirthe dó agus an tábhacht a bhaith le ilghinéitheacht sa toghchan im líonna agus pobal Meiriceá chomh hilghinéitheach sin. Thomas C. Davis, manar chola tú faoi Thomas C. Davis I riamh ní nach inú. Mar dan Thomas C. Davis sa chúlráid chun minic agus béidir leis. Agus é 67 bliana d'aois bcheart ó bheith ag baint leas as na buntáistí agus an solamar agus an sochar go léir a bhaineann le slíomhethe céimúil, óirirc agus galánta Starrick, Wall Street agus élite Gnó, Texas. Ach
má sé ní bhaidh sé ag galfadóireacht sa Dallas Country Club. Ní bhaidh sé taistil go Las Vegas ar a scar deitleán phríomháideach. Ní bhaidh sé bhean ar chluifií na Texas Rangers agus na Dallas Stars a bhfuil sé ina fort únéir dóibh. Ní bhaidh sé ag dul go príosún as camaléireacht. Agus bhaidh sé gíoch na milliún in fíneálachaí. Phléadáil sé ciontach sa deireadh faoi dhóidíog as trádáiltí bhistí dhéanamh. Trí nár sceis sé sruth eolais rúmda faoin chomhlacht Dean Foods ad agus a bhí sé ina chathaoirleach ar an ggólacht. Agus nuair a chuirú ceisteir, duine sé bréag, rud a rinne cuasaí níos measa dó. Zika. Tá an-chaint faoi Zika faoi láthair go háirithe agus na cluichí Oilimpeacha ar siúl sa Bhrasaíl i mbliana. Deir agras sláinte an domhan gur cheart teirichas chur ar fionraí más féidir né a chur sé sin fanacht go dtí go mbeidh cuasaí níos fearr agus sé fanacht an bhealachas fearr dar leo éileam ó bhroin hachant. Idir an dálín tá Zika ag imthreathú ar fud Meiriceá heas faoi láthair. Tá David Crystal dochreidte, ní dóilem gur teangeolaí maithe, ach monar teangeolaí maithe is teangeolaí táirgiúil é. Tá sé tar éis 100 leabhar a chur amach ar theangeolaíocht. Agus dar leis tá an Lánstad ag fáil bháis faoin tuile teachtareachtaí mendracha. Teachtareacht mendrach sin ceann nuad am anois. Tá ag teachtasteach agus i tíocht amach as na fearislicht siúnacha ar fad. Mar is eoldaíomh mar thuairiscí mé tá Prince Marv. Agus bhí daoine den tóidim ar fád gur bás nádúra fuair sé go dtí go bhfuair siad an droga Fentanyl in chóras imthreachaithe. Is well, diagná is opioídeach déine mé méid sin. Is féidir é dhéana agus siarga agus tá sé faoi chearacha níos láidre ná heroin. Hiag fí mar sin an fá go bhfuil Fentanyl ag seimhrú na ndranganaí drogaí i Meiriceá heas agus i Meiriceá láir in áiteanna mar Meirsicó. Tá an droga seo anchóchtach, ansré an anláidir agus dá réir sin tá anbhrábús le bhainteas. Rinneú targnamh san Íslan le déanaí in stáisiún cuachta
agus deir taidiúíonn sin gur éirí leo an dioxid charbóin bhí tíocht amach ar nuas an stáisiún cuachta a chuineáil an. Níl is agam céir do rinne siad bhíidir gur cheart an breanú. Idir an dálín bhí ansaí I gafé in Israel, in Tel Aviv, in or Mariu Bertz. Chua ceannarí Israel a ráis go dtí an sibh an teachtain seo chun dlúfártaíocht le pobl Israel a thuispeint agus dimháilteocht a thuispeint. Tá an cholacht Tesla ag déanamh glúisteán leictreacha ach feictear go bhfuil fadhbanna le crocha na glúisteán. Agus tá na fadhbannaí seo á leagan ar an Model S sóglúisteáin atá Tesla ag táirgiú. Tá Thomas Perkins marmh, ní bheith aithne agah ar Thomas Perkins, ach bhaine sé Kleiner Perkins, chomhlacht a chur sim airge dúil goidhá de na títáin technoliaachta sa lá an jobhan. Tá 8 túidí tar éis an mata a dhéanamh agus feicinn siad go mbeidh costa sí leis ag méadú an bhliain se thugann faoi 7.5 fan géad dóibh siúd atá ceannach áirithis faoi 8 córáil inachhuine faoin 8 córála inachhuine sin ar nó Obamacare. Tá thuirg tuispeint híl mé gur ahas ag daoine seo gur féidir lotannaí inchinne tíocht as pléascannaí córac fiú nuair nach bhfuil an saidiúr gortathe ar chliar bith eile. Dúirt mé tamil ó hin go raibh an domhránaí Muhammad Ali básaí tá thuirg cainte seo faoin na haringteacht, faoin na bhealachacht agus an chuí gur bas an haringteacht sin a tháinig na peardaí margheall ar an haringteacht sin gur tháinig na peardaí go léir go dtí thochraid ina measc tionscnóidí domhránaíochta, poibleóirí, bholscarí agus cáirde. Caintear faoin bheith an chéile freisin, Lonnie Ali, ní hamháin go raibh sí dúnta an rá leis dá leis scéal seo, bhí sí in bhean gnó críanna freisin ag chosaint sláinte agus airgid an domhránaí. Tá an New York Times tar éis pobl bhreá, bhfuil ar cheart pobl bhreá thuirtear, mar ní ba phobal sainiúil cheiste siad bhíonn iad vótóirí na Tonys le fáil amach cé a bhuathach na dúiseannaí. Agus dúir siad a rá
céirdíad nimníochaí faoi Broadway. Agus dearan tásúla go gurúir siad gur bé costas na ddícead bhó bhí déana scimadóibh, mar sin é rud is smó tá déana scimad domsa leis bhírin rá. Tá speantas ealaíne siúil sa Whitney de héthar Stuart Davis bhí go mór faoi an chur Henri Matisse. Tugtar speantas leathan ach fócasáilte an speantas. Deacrochtaí le Rikers, dúirt mé go rá gur gó nó gur cúisií bhar a leid ceanara na ngádaí príosún nuamhrach le déanaí, agus fágann sin príosún mar Ilan Rikers i driblóid mór. Tá i ggéirí príosún smálathe mar Rikers Island Olchóidú ach sé góha agus fágann sin go mbeidh sé an deacair leasathe a chur chun cinn sa phríosún agus gachrad sin na chéile. Well, sinna méid, sin iad na scéalta don ine an 10 lá meitheamh 2017. Súil agam gur bhain sibh tainmh nó leasás ar a leid, agus go mbeidh muid ag caintlí chéile rís sa a bhád. Idir an dálín, cad é an terma? Go nóidíochaib, sin é an terma bhí bhain. Sánis.